Itu Melaka tak ada sultan lagi lah sampai hari ni. Ada seorang aduk mengaku dia sultan Melaka tu kena tangkap dengan polis. Jadi kita tak selalu percayalah. Kan? Orang nak claim ni macam-macam. Jadi itu yang pertama yang kita kata Sri Kandi Melayu dalam sejarah kita. Yang kedua ni, bila sebut tentang Sri Kandi Alam Melayu, saya nak ceritakan seorang lagi. Yang ini pun sama juga hebat perjuangan dia. Mungkin muslimat pernah dengar, mungkin juga belum pernah dengar. Namanya Laksamana Kumalahayati. Laksamana Kumalahayati. Ini orang Aceh. Dia Laksamana. Dan dalam sejarah naval, sejarah tentera laut sedunia, Laksamana Kumalahayati adalah Laksamana wanita yang pertama di dunia. Maknanya orang barat pun belum pernah lantik Laksamana perempuan, tetapi di alam Melayu kita sudah ada Laksamana perempuan, namanya Kumalahayati. Jadi orang perempuan perlu bangga lah, sebab inilah Laksamana perempuan yang pertama dalam sejarah angkatan laut sedunia. Laksamana Kumalahayati ini. Nama penuh dia Kumalahayati binti Muhammad Shah bin Muhammad Said Shah bin Sultan Salahuddin Shah bin Sultan Ali Mughayat Shah. Jadi dia ni daripada keturunan Sultan-Sultan Aceh juga. Ya. Tok Nyang dia lah, moyang dia tu Sultan Ali Mughayat Shah yang saya sebut tadi. Sultan Ali Mughayat Shah ini adalah merupakan kerabat di Raja Champa. Bila sebut Champa ni Melayu. Champa ni hari ini negaranya disebut Kampuchea. Dalam bahasa Melayu disebut Kemboja. Orang Melayu Champa ni Melayu Kemboja. Nama pun Kemboja, nama Melayu. Kemboja kan bunga. Itu kerajaan Melayu dulu-dulu. Jadi moyang dia ni, Sultan Ali Mughayat Shah ni adalah merupakan kerabat di Raja Champa yang mengasaskan Kesultanan Aceh Darussalam pada tahun 1513. Jadi maknanya daripada Champa Kemboja tu, dia berpindah dan mengasaskan Kesultanan Aceh. Itu moyang dia. Jadi daripada keturunan itulah sampai kepada Kumalahayati. Kumalahayati ini lahir pada tahun 1585. Dan kita sebut tadi nama-nama puak dia, tuan dia, apa semua itu semuanya adalah daripada keturunan pahlawan, pendekar dan juga Laksamana Aceh. Dia ni dari kecil lagi dia minat ketenteraan. Ni Kumalahayati ni kasar. Kalau lah ni orang kata tomboy lah kot, no? Dia kasar. Dia bukan jenis lebih buat cucuk bersama ni lah. Dia jenis cita-cita dia nak pi maktab tentera. Jadi akhirnya oleh kerana minat sangat nak belajar ketenteraan, maka dihantarlah oleh bapa dia melanjutkan pelajarannya ke Ma'had Baitul Maqdis di Bandar Aceh. Bandar Aceh masa itu disebut Kota Raja. Dia masuk ke Ma'had Baitul Maqdis ni. Ma'had Baitul Maqdis ni selain daripada mengajar ilmu-ilmu agama, juga adalah tempat orang belajar ilmu ketenteraan. Jadi dia pergi belajar ilmu ketenteraan di situ. Ya. Dan Tok Guru yang mengajar itu adalah merupakan seorang panglima daripada Turki Osmania, yang bernama Pasha Hidir Reis. Jadi Turki masa itu mempunyai hubungan yang sangat baik dengan Aceh dan juga dengan Melaka. Jadi dia hantar panglima dia suruh jadi Tok Guru di Ma'had tu, mengajar ilmu ketenteraan di samping ilmu agama lah. Jadi masa dia belajar di Ma'had tu, dia jumpa boyfriend dia lah kot, no?
dalam bahasa kita. Anak bangsawan melabuh. Ingat tak melabuh? Melabuh ni merupakan titik yang paling teruk dilanda tsunami dulu. Tu melabuh. Yang paling teruk. Hancur berkecai. Itu melabuh lah tu. Dia dekat dengan epicenter tsunami. Boyfriend dia ni daripada Melabuh, anak bangsawan Melabuh, nama dia Tunku Mahmudin Said. Tunku Mahmudin Said Al-Latif. Yang akhirnya mereka pun berkahwin. Jadi masa study lagi kahwin lah. Dengan Tunku Mahmud ni. Lepas keluar daripada Ma'had Jaibatul Maqdis itu, Humalah Hayati dilantik oleh Sultan Aceh yang ketika itu bernama Sultan Alauddin Riayat Shah Al-Mukammil, menjadi ketua protokol Istana Darul Dunia. Nama Istana Aceh masa itu adalah Istana Darul Dunia, dan Humalah Hayati jadi ketua protokol di situ. Sesuai lah kononnya, pasal dia perempuan, jadi duduk dalam istana, jadi ketua istana. Suaminya Tunku Mahmud tadi, Tunku Mahmud Said Al-Latif tadi, dilantik menjadi Laksamana Aceh, yang bertanggungjawab mengepalai armada laut Aceh, mengawal Selat Melaka pada waktu itu. Masa tu armada Melaka dah tak ada lagi dah. Laksamana Melaka itu dah tak ada lah masa tu. Ini zaman lain dah. Jadi Aceh masa itu melaksanakan kesamarataan. Maknanya wanita pun boleh dilantik ke jawatan-jawatan tinggi. Nampak? Itu tahun 15 lebih dah. Orang putih ni yang dia duduk buat feminism, memperjuangkan kesamaan hak dan sebagainya, sebab dia orang tidak ada kesamaan hak di barat. Sebab tu jadi berjuang. Kita dari dulu lagi, ini abad ke-16 sudah bagi jawatan tinggi kepada wanita, di samping laki-laki. Wanita di Britain dan juga di Amerika boleh mengundi bermula pada tahun berapa? 1930-an. Selepas berapa ratus tahun mereka melaksanakan demokrasi. Mengundi pun tak boleh wanita, dianggap sebagai second class citizen. Sebab itu wanita sana bangun, buat feminism, minta sama hak. Kita di Malaysia ni nak minta sama hak, memang dah sama apa. 1955 pilihan raya kita yang pertama, bukan hanya orang perempuan boleh mengundi, malah sudah boleh bertanding. Dan calon wanita pada tahun 1955 itu apa nama dia? Menang. Daripada kaum ibu UMNO, kemudiannya dia 100 tiket pas. Apa nama dia? Tak tahu? Cuba cari siapakah wanita yang pertama bertanding dalam pilihan raya 1955 dan menang. Malaysia pilihan raya yang pertama lagi 1955, kita belum merdeka lagi. 1957 baru kita merdeka. 1955 pilihan raya yang pertama, wanita Malaysia bukan hanya boleh mengundi, malah boleh bertanding, dan bukan hanya bertanding, malah menang pula. Bukan Aisyah Ghani, bukan. Jadi Aceh pada abad ke-16 itu sudah pun mengamalkan kesamarataan ini, dan wanita dilantik ke jawatan-jawatan tinggi. Sebab dalam Islam pun tidak pernah melarang wanita itu daripada diberi tanggungjawab sedemikian. Pada waktu itu
berlaku peperangan yang besar antara Aceh dengan Portugis. Aceh berperang dengan Portugis masa itu sebab Portugis dah 15-11 lagi dah mula mengacau di kawasan ini. Jadi berperanglah di satu tempat yang namanya Teluk Haru. Dan tentera Aceh pada waktu itu diketuai oleh Sultan sendiri dan angkatan lautnya oleh Laksmana Tengku Mahmud Said lah, suami kepada Kemalahayati. Perang ini Aceh menang. Portugis dihalau daripada Teluk Haru itu. Tetapi walaupun Aceh menang, ramai tentera-tentera Aceh itu gugur syahid. Antaranya termasuklah Laksmana Tengku Mahmudin Said itu, suami kepada Kemalahayati. Jadi seawal itu Kemalahayati kehilangan suaminya. Hilang, kalah, mati dalam perang tu, walaupun Aceh menang. Jadi sedih ke tak? Tentulah sedih, tak payah tanya lah, kan? Tentu sahaja sedih sebab Kemalahayati ini dia kehilangan suami, kan? Dan terpaksa lah orang kita kata meratap atas kehilangan suaminya itu. Kemudian dia pergi jumpa dengan Tuanku Sultan Alauddin Shah Al-Mukammil. Dia kata dia bersumpah dia akan tuntut bela atas kematian suaminya. Sultan bagi ke, Sultan tak bagi ke, walaupun terpaksa bertempur seorang diri, Kemalahayati ini kata dia akan teruskan juga. Ini dia punya ketegang. Orang kita kata ketegang kan. Sultan pun terkejut, oh boleh ketegak sungguh kan. Dia kata bagi ke tak bagi ke, dia akan teruskan walaupun seorang-seorang pun dia tak kisah. Jadi Sultan pun nak kata lagu mana kan, mau kalau tak lagi pun dia nak pergi juga kan dengan Portugis. Jadi terpaksa bagilah. Sultan kata, tak apalah, dah tegak nak begini lah. Sultan kata, okey lah. Sultan kata, beta izinkan. Tapi macam ni, kita tubuhkan satu regimen khas. Kita tubuhkan satu regimen khas dan Kemalahayati sendiri jadi ketua regimen ini, angkatan laut ini. Jadi mulai saat ini, Sultan kata, Kemalahayati beta lantik jadi Laksmana. Dan itulah tarikh bermulanya Laksmana wanita pertama di dunia. Dia lantik untuk mengepalai angkatan laut. Dan regimen khas yang dibentuk untuk diketuai oleh Kemalahayati ini namanya Inong Bali. Inong Bali. Ini adalah pasukan khas Inong Bali. Dan Inong Bali ini terdiri daripada anggotanya janda-janda yang kehilangan suami dalam perang lawan Portugis. Jadi janda-janda yang suami mereka syahid lawan dengan Portugis itu diambil untuk menganggotai Inong Bali ini. Ramai. Ramai. Cukuplah untuk jadi satu regimen. Jadi makin ramai join mana-mana yang kehilangan suami di Tanjung di Teluk Haru itu mai join. Bilang ada 1,000 orang. 1,000 orang janda-janda yang menyertai Inong Bali. Kemudian tak lama lepas itu anak-anak darah pula lah pakat mai jumpa Kemalahayati, kami pun nak join juga Inong Bali. Jadi akhirnya jadi 2,000 lebih orang
dalam regimen khas Inung Bali di bawah pimpinan Laksamana Kumalahayati. Yang anak dara ni kata, walaupun kami tak siapa yang syahid, tak menikah lagi dan sebagainya, kami nak syahid. Tak boleh. Jadi ada 2,000 lebih. Dan apabila sudah ada kekuatan begitu, maka Kumalahayati dengan Inung Bali dia itu menubuhkan, membina sebuah kubu pertahanan di Teluk Kroeng Raya. Teluk Kroeng Raya ini adalah merupakan barisan hadapan yang selalu diserang oleh musuh lah. Jadi di Kroeng Jaya, di Teluk Kroeng Raya itu di Aceh, dibina kubu yang dipanggil nama Balai Inung Bali. Jadi kalau disebut dalam sejarah Aceh itu Balai Inung Bali, dia merujuk kepada kubu yang dibina oleh Kumalahayati dan regimen Inung Bali dia itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, video kali ini akan mereaksi seorang profesor Malaysia seperti biasa mengklaim kembali pahlawan nasional kita, yaitu Laksamana Malahayati dari Aceh. Pahlawan ini adalah pahlawan nasional kita, yaitu Laksamana pertama di dunia, seorang wanita. Jadi sebelum ada laksamana wanita yang lain di dunia ini, yang pertama kali menjadi laksamana di dunia adalah dari Indonesia, ya, laksamana wanita. Nah, ini pun diklaim oleh profesor dari Malaysia ini sendiri dengan mengatakan bahwa ini adalah pejuang atau pahlawan yang berasal dari alam Melayu. Nah, di sini masalahnya adalah selama mereka menganggap bahwa alam Melayu semuanya adalah milik Malaysia, maka apapun yang ada di Indonesia, di Brunei, di Thailand bagian selatan, ataupun mungkin nanti di Filipina, di Singapura, dan di wilayah lainnya yang masih ada penduduk Melayunya, itu pun akan diklaim. Nah, hanya saja, semua kebudayaan yang ada di alam Melayu, itu semuanya rata-rata bersumber dari Indonesia, atau di wilayah Indonesia. Maka, klaim-klaim ini pun langsung, ya, semuanya mengarah ke Indonesia. Termasuk untuk pahlawan-pahlawan kita. Nah, kalau hal ini terjadi terus-menerus tanpa kita memberikan semacam penjelasan ataupun semacam sanggahan, tentu ini akan menjadi berita yang pudar, ya, atau menjadi berita yang salah kepada generasi-generasi berikutnya bagi anak bangsa kita sendiri. Nah, jadi perlu diperjelas lagi di sini bahwa Melayu atau alam Melayu memang dulunya adalah suatu kawasan yang cukup luas. Dari Sabang sampai Merauke, kemudian termasuk wilayah Malaysia itu sendiri, semenanjung Malaysia, kemudian Thailand, Filipina, Singapura, kemudian daerah kepulauan di sebelah selatan dari Pulau Papua, itu semuanya masuk ke alam Melayu. Nah, ketika Indonesia merdeka, maka alam Melayu Indonesia adalah dari Sabang sampai Merauke, tidak lagi mencakup semua wilayah yang disebutkan tadi. Ketika Malaysia merdeka, alam Melayu yang disebutkan oleh Malaysia tadi bukan hanya sebatas negara Malaysia, yaitu di Semenanjung, Selat Malaka, kemudian juga yang di Sarawak dan di Sabah, tetapi tetap berpatokan pada wilayah Melayu yang lama. Sehingga di sini, semua budaya, akar budaya yang ada di Indonesia, itu pun diakui sebagai milik mereka. Nah, tentu saja kita harus menolak hal seperti ini, karena pemahaman seperti ini adalah pemahaman yang membodohkan bagi bangsa kita sendiri. Ya. Nah, jadi dari kejadian-kejadian seperti ini, hendaknya kita juga lebih waspada terhadap niat-niat ataupun ungkapan-ungkapan yang menyebabkan merugikan bangsa dan negara kita. Nah, alhamdulillahnya, Laksamana Malahayati ini telah diangkat menjadi pahlawan nasional, kalau tidak salah pada tahun 2017. Ya. Kemudian pada tahun ini, kalau tidak salah pada bulan Desember 2023 ini, ya, hari kelahirannya pahlawan nasional ini, Laksamana Malahayati, yang merupakan Laksamana wanita pertama di dunia, ini dijadikan sebagai hari nasional ataupun hari internasional, ya, oleh UNESCO. Artinya secara internasional Laksamana Malahayati sudah diakui sebagai Laksamana wanita pertama di dunia. Nah, secara otomatis klaim dari profesor-profesor di Malaysia itu adalah gugur.
Karena pernyataan itu ya datangnya dari UNESCO yang mengatakan bahwa Laksamana Malahayati adalah sejarah dunia sebagai laksamana wanita pertama yang berasal dari Indonesia. Itu yang dikatakan oleh UNESCO. Jadi bukan dari alam Melayu ataupun dari Malaysia. Nah, itu saja dari Pak D ya, teman-teman. Silakan pendapat dari teman-teman bagaimana. Pasti bosan ya pendapatnya. Karena yang dilihat adalah, yang melakukan klaim adalah, ya rata-rata itu saja profesor-profesornya. Tapi kalau kita tidak bergerak, kalau kita tidak membuat satu sanggahan atau mengcounter, ini akan berkelanjutan. Terima kasih teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.